Chini media rokno 29 Krishnapur ni wngwi chwng tini kisa ma aswk laikha, tamni hinba chwng je bwskang 6 tarigo je Babujit chini Manik Bisini wngwi bo BJP o join khaiwi je 500 poribar 1600 voter hinwi je kok saimani abo ekdom mitha, kintu bini logi o jomoi se pas jon asi borok. Amno se borok 500 family 1600 voter hinwi tatal kok saimani abono chwng mani maya, abo ekdom tatal. Borok wngkha agi chini oro join rwphai phuru bo IPFT ni si. Jemon aphuru candidate maliya chini madam Gita no riwo hwnwi. Bo candidate maya wngwi se aphuru bo boro Gita no fail khainai hwnwi boro join rwphaimani. Tabuk haino candidate maya ni bagwi no bo haino hai rang ni lala sibai bo teisa join khaiphika BJP o. Borok join khaimani 54,000 rang mankha hwnwi chwng khobor mano, kintu bongni rang bai chwng tongya. Joto takhuk bukhuk tei chini Manik Bisi tei chini 29 Krishnapur ni takhuk bukhuk chono koina muchungo, jehetu Babujit song je jaga thangwi rangni lala sibai kok sayano, phunukano, kintu aborokno kunu bisas chanani kok ya, tai borokno logi rwnabo kok ya. Borok tabuk o mwkhra bolongo ada kwrwi kha, jehetu aro thaka aro rwkhlaijago, aro thaka aro bengjago wngma hai. Obo haino borok aro waisa aro waisa rangni lube borok baharwi samung tang tongo. Borokno kebo logi rwna ta khaidi, chara chini cherai khonai je sikla tongnairok, borokno rang puisa no 100-200 rwui logi twinani naiyano, kintu obo bai borokno logi rwktharnani bagwi bwkhao ta chongbaidi. Babujit song hai borok, borok tak simingya borok. Borok jephuru phano rangni lalasi tei chini oro chini je Manik Bisini rang 6,000 rang chaui bo tabuk o rang sanjakma bai bo bwkha koiwi riya wngwi bo tir thwngwi, o tir thwngwi rang swbai rimaya bai bo chwngno tabuk khibiwi phutsa thangpai wngkha BJP o. Aro 19 lakh da bwswk rang gosipo o rang vote pai mana hinwi chwng khobor mano, kintu abo bai bo chai tongthu chwng abo naiya. Chini Manik Bisi 29 Krishnapur no chwng chini candidate Sir Mahendra Debbarma no chwng tai 1200 vote bai phano chwng pass khaiwi chwng jeske phano Krishnapur no chwng sariwi Bubagrani mwktwi no khum hai khe sarwi chwng taisa twlangnani bagwi ang koijao takhuk tei bukhuk song Babujini kokno kebo bisas khaiwi ta thangbai jadi. Aswk sawi no ani kok orono pairijakha. Puilano media person no hambai, tei Bubagrano khulumung. Chwng tini kaisa press meet khaimani karon khe obono thangnai 6 tarigo Babujit, chini o Manik Bisini kaisa Babujit, borok nukjakha je bo kaisa 500 family 1600 voter hinwi kaisa press o press meet nukha chwng, hwnkhe abo kubui ya. Chwng sai mano je bini logi borok kwrwi, bo thangnai IPFT khai tongphuru bo, Madam Gita ni logi tongphuru bo, bo haino yakarwi Tipra Motha o hapai wngkha, tai tabuk nukjak wngkha je chini o jaga Tipra Motha Bubagrani netritwe chwng khai tongma jaga tabuk taisa bo rangni lub bai BJP o thangphi wngkha. Kintu chwng sai mano o jaga bini pas family 16 voter. Hinkhe obono borok godi media naui je media o saka 500 family 1600 voter. Kintu abo kubui ya, obo ekdom tatal. Borokno harassment khainani bagwi, chini borokno nosto khainani bagwi rang bai paijagwi tini obo hai khe dophano phalnai ba dophano phalwi borok sudu rangni lub bai tini mo hai khe harassment khaiwi public no phunugwi tongo. Ba godi media tongo bongni yago, bongni thani tabuk rang tongo BJP ni thani, rangni lub bai tini obo hai khe chini borokno nosto khainani bagwi bibrento jagao je chwngno phunugo, obo hai khe public no, media rokno twiwi je mwswk family 1600 voter ba pas family twlangkhaino 1600 voter, romdi 500, pas jona baino 16 jona hwnkhe borok 1600 swnamnai, 5 jona bai 500 swnamnai, obo hai khe borok tini khlaiwi tongo. Hwnkhe aboni bagwi joto lukurokno koina muchungo bongni Babujit song jera samani ja bongni media, gudi media tongo, borok abo chwngno nosto khainani bagwi, chini Tiprasano nosto khainani bagwi borok kwbangma aphawa mane media no kok prochar khaio, kintu abo kubui ya, chwng Tripura hasteni borokno abono koina muchungo, takhuk bukhuk.